Vote straight. Team Captain Magpayo. Captain Magpayo. Ibotong Kapitan. Barangay Pescadores, Lisasan Metong Tana. Suportan tayo ni Kapitan Teddy Captain Magpayo para king kayang talwing termino. Kenita ng Kapitan, asubok at makatatak na ing serbisyo king baryo. Teddy Captain Magpayo. Ibotong Kapitan. Kang Captain Magpayo, makasigurado na ka. Teddy Captain Magpayo. Ibotong Kapitan. Ing tune malugod karing memaryo ning Pescadores. First awardee of Seal of Good Local Governance for Barangay, Municipal, Provincial, and National level para king Barangay Pescadores. Teddy Captain Magpayo. Ibotong Kapitan. Ituloy ing asenso. Number 1, King Peace and Order, Teddy Captain Magpayo. Ibotong Kapitan. Vote straight. Deng tune malugod king Barrio Pescadores, Team Captain Magpayo. Oreni naman po, deng kagawad yu ay aktibo at magiyong kapartner king asenso ning barangay. Relect kagawad Julio Julie Lapus Arias. Ibalik king konseho. Masipag kataya saan tamo. Ing kagawad amig taguyod king kalinisan ning baryo, dakalagawa, ditak salita. Relect kagawad Francis Kiko Atencio, para king edukasyon dareng kayanakan, tune may ngayasaan at sagling lapitan. Kagawad Josel Ontok Lugtu, para king kalusugan, peace and order, subok na king pamanyaw, maski alaya pang katukulan.
Re-elect Kagawad Crescencio Kitiboy Reyes. Tunay maserbisyo, ayasaan me, nanumang oras. Kagawad Andy Bulawan. Bisang sumuyo, sumawag ke kayo, subukan tayo po ing serbisyong Andy. Kagawad Ryan Nognog Sanguyo. Bayong lupa, bayong kabalwan, bayong lingap. Re-elect Kagawad Noel Dong Yabut. Suportahan king talwing termino. Tagapagtaguyod ning karapatan, daring kayanakan at kababayanan. Vote straight. Team Captain Magpayo. Teddy Captain Magpayo. Ibotong Kapitan